Om Swastiastu, alit-alit sareng sami ring kelas 6, punapi gatra? Dumugi kenak rahayu sareng sami nggih. Semoga virus pandemi COVID-19 puniki gelis matilar, tur iraga prasida kacunduk malih ring sekolah. Élingang jaga keresikan, wajik tangané, nganggén masker yéning kajaba, jaga jarak. Ingat protokol kesehatan, semoga kita semua terlindungi dari musibah niki. Inggih, alit-alit sareng sami, ring kelas 6 puniki wénten makudang-kudang, wénten lelima materi pokok sané patut kaplajahin ring semester 1 puniki, manut sané sampun kasungkemin ring Kabupaten Badung. Kita dituntut untuk belajar anggah-ungguhing basa Bali. Napi nika anggah-ungguhing basa Bali? Nggih, malih jebos, jagi tlatarang Bapak. Nah, wénten kompetensi dasar ring anggah-ungguhing basa Bali puniki. Inggih punika menganalisis isi teks satua Bali dengan anggah-ungguhing basa Bali lisan dan tulis. Jadi, alit-alit menganalisis nanti mana termasuk basa alus singgih, alus sor, alus madya, alus mider, dan lain sebagainya nanti dalam suatu satua Bali. Nggih, sebuah satua Bali nanti akan Bapak berikan di pertemuan keempat. Nah, ring keterampilan niki menuliskan isi teks satua Bali dengan anggah-ungguhing basa Bali lisan dan tulis. Nglantur, napi nika anggah-ungguhing basa Bali, alit-alit? Apa yang disebut anggah-ungguhing basa Bali? Anggah-ungguhing basa Bali inggih punika adalah undagan utawi pah-pahan atau bagian yang menjadi tata krama pinaka tata titi mabebaosan nganggén basa Bali sané nyinahang sopan santun iraga pinaka krama Bali. Dadosné ten ampah nggih, ten patuh ngajak nak tua, basa napi patut anggén, ngajak yang patut dihormati seperti sulinggih, guru, pemerintah, patut nganggén basa napi nika mangda uning. Nggih, nika mawinan kawéntenan anggah-ungguhing Dokter Doktorandus I Nyoman Suwija, M.Hum. Niki basa anggah-ungguhing basa Bali puniki kaepah dados pitu. Napi manten punika? Nah, ngiring piarsayang sareng-sareng. Kruna alus singgih. Nah, niki sané kapertama kruna alus singgih. Bapak paparkan dumun, tlatarang dumun pah-pahannyané, malih jebos sakasiki jagi tlatarang Bapak nggih. Kruna sané kapertama wénten kruna alus singgih. Sané kaping kalih wénten kruna alus mider. Sané kaping tiga wénten kruna alus madya. Sané kaping pat wénten kruna mider, niki matiosan nggih. Kruna alus mider sareng kruna mider niki matiosan. Sané kaping lima wénten kruna alus sor. Sané kaping nem wénten kruna andap. Sané kaping untat wénten kruna kasar. Nggih, alit-alit sareng sami, wénten pepitu anggah-ungguhing basa Bali. Nah, yéning kayun nyatet niki dados pause utawi stop dumun, catet ka ring buku tulis anggén materi pelajahan alit-alit nggih. Nah, nglantur Bapak jagi tlatarang siki-siki. Kruna alus singgih, kruna alus sor, kruna andap basa Indonesia. Niki dadiang Bapak siki nggih. Nah, ring kruna alus singgih puniki napi kruna alus singgih nika? Kruna alus singgih inggih punika kaanggén mabebaosan nyinggihang anak sané patut singgihang atau dihormati. Jika kita berbicara dengan orang yang patut dihormati, kita menggunakan bahasa alus singgih. Nggih. Lantur wénten kruna alus sor. Kruna alus sor kaanggén tata titi sopan santun merendah. Jadi kita merendah diri dengan orang yang patut dihormati. Kita tidak boleh juga meninggikan diri sendiri. Harus sopan santun merendah saat berbicara kepada orang yang dihormati. Nika patut nganggén bahasa alus sor. Nah, yéning kruna andap, kruna andap niki kaanggén mabebaosan serahina, ngajak anak ané sampun kenal akrab, sebaya tur sesamén wangsa utawi jabatan. Nggih. Nah, niki wénten contoh-contoh kruna alus, kruna dari kruna andap, alus sor, kruna alus singgih, serta Bapak sertakan bahasa Indonesianya. Nggih, alit-alit sareng sami, niki élingang catet, stop, pause diriki, nggih. Niki wénten kruna andap aba. Nah, niki kan bahasa lumrah biasa aba. Yang aba né, yang aba pensil, yang aba pulpén. Nah, yén raga mabebaosan ngajak anak ané dihormati, titiang buat muat, nah, muat membawa, muat pensil, titiang muat pensil, titiang muat sepeda, saya membawa sepeda. Yén ida membicarakan orang yang kita hormati, ida makta pulpén, ida makta pensil, ida makta montor, sakadi punika, nggih. Jadi itu perbedaan cara penggunaannya. Nah, sama dengan adan. Nyén adané? Nah, kan ngénten biasa yén kruna andap, yén kruna singgih, yén lengkara alus sor. Nah, sakadi puniki titiang mawasta I Putu, gitu misalnya. Yén kruna singgih, ida maparab. Nah, kalau kita menghormati misalnya ida maparab, Ida Bagus Gedé, gitu misalnya, nggih. Jadi itu cara menggunakan bahasa membuat lengkara kruna alus. Nanti kita akan belajar nika di pertemuan selanjutnya. Niki catat dumun, mangda niki kruna-kruna sané ketah atau sering kita gunakan sehari-hari. Sampun Bapak buatkan, alit-alit tinggal mencatat, pause, catat semua, nggih. Lantur. Nah, niki malih. Nah, alit-alit catat niki, stop dumun, pause videonya. Nah, alit-alit catat semua niki, buatkan kolom seperti niki, mangda alit-alit madué kamus pribadi. Apa basa alus kéné? Apa basa alus kéné? Pang ten sakadi nika. Nggih. Niki, pause, catat. Baru lanjutkan videonya lagi. Nggih. Nah, lantur. Nah, niki kruna alus mider. Matiosan tekén kruna mider. Kruna alus mider inggih punika kruna basa Bali sané madué wangun alus wantah asiki. Jadi dia hanya mempunyai bangun alus, ya, bangun alus hanya satu saja. Dia tidak mempunyai alus sor maupun alus singgih. Dia tidak mempunyai alus itu lagi. Hanya satu dia mempunyai bahasa alus. Ao. Nah, niki sekali nomor satu, ao. Kruna miderné, kruna alus miderné, inggih. Bahasa Indonesianya, iya, sekadi nika, nggih. Kruna andapné akejep, kruna alus mider niki ampura di kotak nomor, kolom nomor 2, Bapak salah ketik nika, seharusnya kruna alus mider, nggih. Kruna alus mider, ajebos. Bahasa Indonesiané sebentar. Niki taler pause, dicatat di buku tulisnya. Mangda alit-alit madué catetan, nggih. Nah, nglantur. Nglantur niki ring selanturnyané kruna alus madya. Jadi bahasa alus madya. Kruna alus madya puniki wénten sané uning napi kruna alus madya pengertiannya? Nah, kruna alus madya puniki kruna basa alus sané rasa basanyané magenah ring pantaraning, di antara, jadi yang bahasanya berada di antara alus singgih miwah alus sor. Jadi dia tidak masuk ke alus singgih, juga tidak masuk ke alus sor. Kruna alus madya puniki pinaka variasi kruna alus tiosan. Jadi contohnya seperti niki. Jadi dia makutang di muka-muka nih. Sekadi ené. Né nika kan basa alus miderné puniki. Nah, puniki. Jadi yén kruna alus madyané niki, oh, ilang pun. Niki niki ora. Sekadi titiang, tiang. Nah, sekadi nika basa alus madya nggih. Jadi basa alus madya niki di tengah-tengah rasa basanyané. Nggih. Kita taler catat, pause dumun, stop dumun videonya, dicatat. Wau lanturang pirengang lantur video selanjutnya nggih. Lantur ring video selanturnya, ring video mah nih error Bapak. Ring kruna mider. Ya, kruna mider. Kruna mider puniki matiosan sareng kruna alus mider. Nah, yén kruna mider niki nénten madué wangun alus. Dadosné, ya dadi anggon di alus singgih, alus madya, alus mider, alus sor, kruna kasar, dija nyidang magenah ya kruna mider niki. Nggih. Jadi dia tidak mempunyai wangun yang lain. Biasanya di sini barang-barang, alat-alat itu banyak dari kata serapan bahasa Indonesia yang masuk di kruna mider niki. Nah, sekadi puniki, kija. Nah, hanya satu aja dia mempunyai. Walaupun digunakan di bahasa alus singgih, misalnya, "I Ratu jagi lunga kija." Eh, ci ka kija. Nah, sakadi nika, nggih. Cai lakar kija, wéh Wayan lakar kija. Nah, sakadi nika. Kija nika bisa digunakan di alus mider, alus sor, alus singgih, di mana pun bisa dia digunakan. Walaupun di bahasa kasar juga bisa digunakan. Nggih, nika yén bahasa mider, kruna mider. Nah, niki paus catat dumun. Banyak lagi tambahkan, rajin-rajinlah membaca kamus-kamus bahasa Bali nika untuk menambah kosakata, nggih. Jadi Bapak hanya memberikan sebagian saja, alit-alit lanturang malih ngwacén di buku-bukunya, nggih. Nah, nglantur, kruna kasar. Nah, kruna kasar kaanggén ritatkala pedih utawi maiyagan. Nah, Bapak nénten jagi membahas niki, Bapak tidak akan memberikan kruna kasar niki karena Bapak lihat kruna kasar niki sangat gampang mempelajari. Dan sebagian besar alit-alit sampun uning né cén madan kasar, né cén alus. Nggih. Bapak ampun uning nika kemampuan alit-alité. Nah, niki kruna kasar Bapak lanturang, nggih. Nah, nglantur sané kaping untat. Nah, indayang cawis ring buku tulis. Jadi anak-anak jawab di buku tulis anak-anak, nanti dikirim ke foto, bentuk foto ke WA-nya Bapak, nggih. Oke, silakan anak-anak catat semua yang tadi Bapak jelaskan untuk menambah kosakata. Belajar lagi, rajin-rajin membaca, nggih. Nah, niki indik soal latihan, wénten lelima. Nah, sané kapertama, indayang sambatang pahpahang anggah-ungguhing kruna basa Bali sané kaplajahin. Jadi, bagian-bagian anggah-ungguhing kruna basa Bali sané kaplajahin diwawu. Napi manten nika, kuda jumlahné? Nggih. Napi manten pahpahang anggah-ungguhing kruna basa Bali né orahang Bapak busan nika? Nggih. Nah, sané nomor 2, indayang sambatang conto-conto kruna alus mider. Alus mider, bukan kruna mider. Élingang, jangan sampai keliru. Alus mider, contoh-contohnya, sambatang, aku da nawang, aku da suba ngerti, nika tulis di kruna alus mider. Nggih. Nah, sané kaping tiga, wénten kruna alus kakepah dados kuda. Jadi dia dibagi menjadi berapa di anggah-ungguhing basa Bali kruna alus, yang alus, yang isi alus-alusnya dibagi berapa tadi? Kruna alus singgih, kruna alus sor, dan berapa lagi yang misi alus-alus nika? Nggih. Tur, napiké manten pahpahannyané? Lanjut dia dipah, jumlahnya berapa? Lima gitu misalnya, pahpahan bagiannya berapa gitu. Nggih. Nika yang nomor 3. Nomor 4, indayang sambatang lelima conto kruna alus singgih. Jadi Bapak minta lima contoh kruna alus singgih. Silakan anak-anak tulis kruna alus singgihnya yang diketahui. Terus nomor 5, sané kaping untat, sambatang lelima conto kruna alus sor. Nggih. Jadi anak-anak tulis lima contoh kruna alus sor. Nah, selanturnyané sampun puput, alit-alit prasida ngresep, ngerti, cacep, ngawaged mabasa Bali. Nggih. Inggih wantah sapunika, sineb Bapak antuk parama santi, Om Santi, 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 Om.